Jal, lu bisa ngaji, Jal? Bisa, Abah mah. Bisa. Bisa. Lah, kalau bisa mah buruan dah lu lamar no perempuan. Siapa tuh? Lah, lu ada kan perempuan, Jal? Ada, Bang. Men kakinya ada kan dia? Ada lengkap dua-duanya maksudnya. Palanya hilang, Bang. Eh, buset lah, palanya hilang mah memedit namanya, Jal. Eh dah, lu bisa aja, Jal. Emang dia palanya kagak ada pan ceweknya? Gak ada. Lah. Lah, ganti sama palapan dia. Kodok. Buset deh, pala kodok. Lu mah Jal, Jal. Lu nomor-nomornya burung lu banyak amat, Jal. Doyan belanja, Bang. Oh, doyan belanja. Ya, gitu. Perempuannya doyan belanja apa Ijal yang doyan belanja? Jalan doyan belanja. Doyan belanja. Ah, iyalah loh. Jal, Jal. Roman banyak amat duit lu, Jal. Atau dia mah duit nggak ada serinya, Bang. Eh, buset, duit kagak ada seri, pinjemin gua ngapa, Jal? Jal, nyaut ngapa? Jal, nyaut. Dasar lu, Ijal.